ko ntumelle ka jeno ke bue le wena o re lehodimo ke wa le sebeletsa le ka ditlhapa o ke wa sebeletsa lehodimo ka ditlhapa o ke wa sebeletsa lehodimo ka dipuo tse nkgang o ke wa le sebeletsa lehodimo hona le motho e mong ya phelang ka ditlhapa hona le motho e mong ya phelang ka o rohakana ditlhapa bana ba rona ba utlwa ditlhapa tse tshosang social media mona ditlhapa hona le batho ba tsebang roakana mohlomong le wena ngwaneso o ye mongwa batho ba fitileng ditlhapeng mohlomong ke bua le wena ka jeno ngwana mme hona le motho ya o roakang ya o romella melaetsa ya ditlhapa o ka etsa labe motho yona o ratana le motho wa hao o utlwana le motho wa hao o nkile dinomoro tsa tsa cell phone wa o roaka o phela ka ditlhapa o phela ka o rana o rohake ka matsatsi ohle mohlomong le wena ntate hona le motho ya dulang a o roaka ya dulang a o bitsa ka ditlhapa tse tshabehang tse tshosang tse swabisang ke bophelo ba rona hona jwale tjhaba sa Harantsho hore batho ba khona ho romellana ditlhapa tse tshosang ha ba tshabile ho roakana le se ba shebile ke di-camera tsa television maobane ke ne ke swabile ha ditlhapa di ne di tlola di lebisitswe ho pitso mosemane e re ha e tloa mo tlhapa eo e be e bitse le mme ha ke tsebe bo mma rona ba yentseng batho ha ke tsebe rena bo mma rona ba yentseng batho ba di siyo dinthong tseo empa ditlhapa di a fihla ho bona mo batho ba o roakang ba o tsudise hey ntate Maine ke batla re ke re bue ka ditlhapa ka jenole ke batla ke re bue ka ntho ene bitswang tlhapa hona le monna Bibeleng ya neng a bitswa Rabushake ntho ane nga rohakana ha ina size Rabushake o na tseba o rohakana ene le specialist sa ditlhapa hona le ausi a phomole kapa mosadi ka tlung ha hae lapeng a phomole hona le mosadi ya mo romellang ditlhapa tse mmakatsang ya mo roakang cell phone o mo roaka hore le ntho lo watle le thothomele hey ho tlhapa ke batla ke re bue ka tlhapa ke utlwa rena Bibele modimo ha hlalosa tlhapa o reng ka tlhapa Bibele e reng ka tlhapa ke batla o lata Maine man ke late Maine a ka tlotla hey man second fluke man batho ba roakana a ko ye di social media tsa rona mona o tlo utlwa tlhapa man a o suka hayi bathukana abantu man ngile varangiri yobo motho o roaka a ba eme ka menoto e ka reng ya gaka e bodisitseng a ntsa o roaka fela bitsa tlhapa o kile wa bona khaka o kile wa bona kgoho ha e bodisitse mahi na o kile wa e bona ha e bo kile wa hodisa kgoho o ko sheba menoto ya kgoho e itseng a e fihla ya ba idula maheng ana ba bola se shebe menoto ya bona e jwang hobane ne e dutse maheng a bodileng motho o na le batho ba bodileng ka molomong ka mona hona le batho ba bodileng ba o Jesu le yena o ba makalla ha ba fihla le hodimo a re ha budulo ba bona mo batlang ho dula teng mohlang ba tsamaileng hai mo mamedi o kile ba utlwa batho ba roakanang na o kile wa dula le next door e roakanang na o kile wa dula le motho ka tlung ya roakanang wa utlwa ha ntsha ditlhapa tse di latelana hore ho jwang se batho ba roakana ho roakana le banna ho roakana le bana ba bashimane
go roakana le basadi ba bagolo, go roakana le bo ausi ba bagolo. Ke ka o ke re motho ha roakana ke bua Sesotho o tla fumana itse menoto e ka go e bodisitseng, e ka khaka e bodisitseng, e hloleileng gore mai ya yona a qotswe. Fumana gore yena me mai ya bodileng. 089 1101111 ke manga kileng a rohakwa, ke manga kileng a fumana ditlhapa, ke manga kileng a fumana ditlhapa di latelana man. Fumana ditlhapa di la he batho ba roakana. He bana ba rona bana ba rona tšhabeng se setle se setso se modimo a se bopileng ka lerato le lekana. He batho ba roakana, he batho ba he men second fluke. Wa tseba maobane le ka jeno senga itsa ke sheba mona social media ditlhapa tseneng di feta ho pitso itsa kutlwa go rwakwe mme wa hae ka theola meongo kalla gobane go thwele yena o ile alla. Wa tswa re ke eng tšhaba se setso? Ke kopa ona jwale o google black doll, white doll. A go google black doll, white doll. O tlo bona gore na motho ya motsho o hloile ntho e tshwanang le yena jwang. Ntho e tshwanang le yena motho ya motsho o ihloile man. Ntho e tshwanang le yena motho ya motsho o ihloile. A go google fela o batle black doll, white doll. O tlo utlwa ba botsa ngwana yenwa ka popi e ntsho yena o reng. O tlo utlwa ba mmotsa ka popi ena e tshweu ngwana enwa e reng. Go ile etswa study man. Ha etswa research ka black doll, white doll. Google o tla bona gore go hlaga immo. Wa thola motho wa mzalwane a roakana. Muteki ya ka waka bu. O rakwa ke mzalwane. Zalwana ni go ya ka khotho ke no ntlo ya khotho la wa. Ditlhapa motho motle. Ditlhapa ye go roakana. Ha go roakana ke ntho engwe ma. Ntate maine lo ka tle monna ke tla go wena. Mo mame di dumela khotso. Tjo. Ya mme. Yes. Kore motho a roaka. An roaka ntate ke roaka ke ntate wa bana. O ntate tuso ka bana ho le molemo re ke mpeke tswa ka hara le no. A roaka ka mme wa hao le ntate wa hao mabitleng. O ntate na sa phela amjetsa moaka amroaka o mdimo ba profita ntate tuso Yes, mo mamedi la utlwa tlhapa e bohloko jwa. Le a utlwa hore na ho batho ba ban tlhapa e etsang. Tlhapa. A roake motho o ratanang le yena, a roake a utsudise. Motho yo sherang bethe le yena. A roake kopa tshwarelo ka o kenya tshgoa man, kopa tshwarelo haholo ba tsamaisi ba ka ba tlampolaya. A roake motho o le arolanang moalo le yena man, a roake motho a ema o roake a ba o roake pela bana man. Tlhapa a sentate maine tloma ra maine hle monna a ko kene kwano ko tlo bua ka tabena ya tlhapa ma. Ke batla gore re ke re late rabshake o ko ba late bibeleng o ko tlo bua ka tlhapa ke ntho e re sa buing ka yona. Re a qala ha isale lenanong lena la Makgulong re tlo bua fela re beta ba ya tlhapa ya batho ba roakanang, ya batho ba roakanang. Ho na le batho ba roakanang hle jo uhlala nabo bakhelwana bakuthukayo. Mami ha ke motho hantle fela hore tate wetu ke ngwanabo o re dula le ngwanabo o mo roaka. Ngwanabo tlhapa e tswang lelemeng la motho ka molomong wa motho. Tlhapa e re ke mabenkeleng hanga ke khutla fela ho kena ntate maine sebaka ke sa hao ke tlo fa sebaka o kene jwang re ke re tlo bua ka tlhapa
ha ba rwakane batho ba borona ai batho ba borona ba rwakana hore jase tsa ntwana ya pela lefatshe di be tshweu man hane di le sotho ba rwakana hore di be tshweu ba rwakana hore ke pisisa ntwa ya pela lefatshe dikokororo tsane di be le label ke a o jwetsa ntate maine ke koparo ka o tlo hlalose ka bibele mohlomong re lokela ho etsa thuto ena hore batho ba utlo rena motho ya rwakanang ho etsahala eng ka yena o fella kae mme ke motho ya jwang ha ke batla ho bua nna ke batla ho bua bibele ya modimo batla ho bua bibele ya modimo ho bua bibele ya modimo ka batho ba rwakanang ba rwakang batho ba bang ene o mo shebe motho ya o rwakang o mo shebe o mo tlose fatshe lotong le ena hlo o mo shebe o mo kenya mahlo mo kenya goggles o mo shebe motho ya o rwakang fela hona o tla bua bibele hona jwale maine ke tla ho wena ngwana mme ke tla ho wena mfukeng ke tla ho wena re ke mabenkeleng re fela ke hlae ka mona ka mabenkeleng Lesedi FM ke molelwa ke molelwa ke molelwa ke molelwa ke sekiliti mmamedi a ke sa senya nako ke a ntate maine ka jeno ke mo kenya ka nako ena ntate maine dumela mfukeng ntate Mataung moruti wa ka ntho tsa rona di lokile di ile tsa lokiswa ngwana mme kakata ke bua ka tlhapa ka jeno tlhapa ntate wa ka eo batho ba roha kwang ka batho ba tshabele ho rwakana on national television motho a tsabo ibitsa tlhapa man social media yona e tsa malefatshe kaofela e tsa malefatshe kaofela utlwe motho a bitsa ebile morao tjena ba be ba rwakane le ka sekgowa hore batho ba tle ba utlwe hore ba tseba le ho rwakana ka sekgowa ba ine ko fa sebaka tsa sekgowa ko fa sebaka lenanong lena ntate Mataung a ke lebohe ha dikanale di buleile hape ke leboha moruti wa mme o shenga ka jeno re tshwere sekgao se bohloko e re hanyane fela ntate maine ke kopa tshwarelo hanyane motšhini wa ka kuona o mpontsha ntho engwe kwano tshwara hanyane fela hlokomela letshwao le leholo la tlhaku ya M emetseng Metro Food Market dibakeng tsena tse latelang Bloemfontein Botshabelo le Thabanchu your value for money and quality one stop shop iphumanele grocery meroho ditholwana mo le mefuta e fapaneng yana makhara mabenkela Metro Food Market ka ditheko tse tlase o sa khathalei hore na o rekela lelapa kgwebo kapa mokgatlo e bang o batla dinyehlisetso tse khatlisang Metro Food Market ke le benkele la hao ke a leboa wena ntate moruti maine hleng motšhini wa ka o ne o kwetse mona o beetse butse khotso ntate Mataung re ke boele ke nyolohe hape kakata mona mo re tshwereng sekgao se bohloko mahlapa nako tse ding ke kutlwe di bitswa dihlapa mona mo o fumanang ntate Mataung hore sepheo sa mahlapa nakeng wa pele ko ho bosa motho amen ko tlontlolola motho amen ha se fela ho bosa lo tlontlolola ya bua maine empa ke ho nyenyefatsa bua mosebetsi wa mahlapa se fela ho bosa o tlontlolola le ho nyenyefatsa empa mosebetsi wa dihlapa kapa mahlapa ho bua nnete ke ho lematsa pelo le maikutlo a motho ntate Mataung hobane ha motho a qeta ho bua mahlapa na hodima hao ke ntho e kgiletsang pelo ya hao ha bohloko amen kantle ha o bonahale ho na le matjhatjhetsi kapa mehwabadi empa ke ntho e otlang ka hare ka kwana oh yeah fihle dubakanye pelo le moya wa hao
Ntate Motau re ka kena metseng re phelang ho yona. Yes. Ho na le batho ba ka ba nahana ba ile sekolong hore ba ilo rutwa dihlapa, ba ilo ruta ho rwakana ke bohobe ba bona. Rwakana ntate Motau ke bophelo ba bona. O ka ba utlwa ba di bala di shapa tsena. Oh yes. Ikaka ba ala kan ane ba ya kan ane. Jole ba bala ba banol. Ntate Motau ba ala kwana ba ya kwana ba rwakana ibile mokgwa bona ba na le tsela e shena. Ya hore ha ba rwakana ba rata mahlo a batho. Ntate Motau ba rwakana ba rata hore ho be le batho ba ba shebelletseng. Mosebetsi wa bona ke ona re tlhapa ha e tswa ntate Motau e ke ba na le matla. Hallelujah. Ba bang o bua nnete le matla hayo. Amen. O bua nnete diphaka ha diyo ntate Motau. Ba bang di shebile mafobe o setse molomo fela o bua. Kakata. Ntate Motau o na le bana ba modimo ba rapuang. Na le momamedi ya ka paka mo hona ke ba utlwile ha ba kena ba lla momamedi ba sebeletswa le sedi ba re a rwakua jane kutlwile mo re yena di lo rwakua ke a tseba modimo ntate Motau re tla re kena mo re tla sheba tinyane ba rwakanang ke ba shwa ntate Motau mo buane ke re bile ditse re tsitsitswe le fatshe mo re hlono lo fatshe. Yes. Rafi spele fatseng ore re roaka se mosebetsi wa rona thoapo ha re a ibitsetswa. Hallelujah. Empa re bitseditswe hore re tle re hlona lefatshe hobane modimo ya re tlisitse lefatsheng ke modimo wa dintho tse ntle me thoapo ha e ntle mahlapa ha matle empa tsona le following. Hallelujah. Jale ntate Motau potso ke ena moruti maina ke kopa o ska ba wa fetoa moyeng ka jeno. Potso ke ena gore jwale mahlapa le dithohapo ha di sentle di tsamaye ke tsamang. Bua ntate. Re kgama evangeleng ya Johane. Momamedi tshwara bebele ya hao jwale ro fa ditaba jwale ya evangeleng ya Johane gona jwale kgaolo ke ya borobedi kgaolong ya borobedi re nka temana ya mashome a manana le metso e mene 44 ntate Motau ha se moruti maine a buang seng hona e phete hape moruti Johane chapter 8 verse 44. Johane chapter 8 verse 44. Ntate Motau re tlo nka karolwana e kgalang ya pele ke re shebe na bana ba etsa mahlapa ho etsahala jwang ka bo bua maine fe ya temana ya mashome a manana le metso e mene ho Johane kgaolo ya borobedi na le mantsho monga di bophilweng a buang konyema ya modimo e tlosang dibe tsa lefatshe ke ena buang mona Ntate Motau verse 44 e bua mantswe ana o mamedi hale ho yana lona se manka pa man ore lona le tswa ho ntata lona lona le tswa ho ntata lona lona le tswa ho ntata lona eleng diabolos ha maine it says in Ntate Motau Johane chapter 8 verse 44 Johane ke ipeta hape chapter 8 verse 44 lona le tswa ho ntata lona ileng diabolose ay me rata o phetha ditakatso tsa ntata lona le rata o phetha ditakatso tsa ntata lona diabolose yena ke mmolai ha e sale ho qaleng yena ke mmolai ha e sale ho qaleng ka
dule nneteng hobane ha ho nnete ho yena ha dule nneteng hobane ha ho nnete ho yena ntate Matau ke soswa ke morena Jesu ha sa re jwale lona le tswa ntata lona ntate Maine nthwena le etsang le nwele ho ntata lona jonna we nthwena e le buang le ehlile le nyantse ntata lona bua moruti nthwena e le buang ho tlisa bana ba modimo bohloko ehlile le rometswe ke ntata lona bua moruti ke Matau re ko bolelle ha benyane ona ke mosebetsi wa Satane amen ha ona mahlang Satane a tla hlola modimo amen empa potso ke ena ya roa kana wa sebana o tswa moruti Maine ke kopa rompo eme hantle seng hona morena Jesu Kristo re le tsa ho ntata lona ntata ke Satane amen ntata ke ena diabolosi ntate Matau a senna ke mangolo a thusto ska ba se ke ingolla mangolo a tshwana re jale le tsa ho ntata lona le le diabolosi amen ntate Matau bukenya bukete dia marena tsamama kgaolong ya lesome le na le metso robedi momamedi o tla ipalla yona hae empa neng e re ke fetele pele hobane e tshwere tsona ditaba tse tshwanang le tseo ke re emise bukeng ya Esaia kgaolo ke 30 a na le metso e tsheletse ho na le monna yo buileng ka yena lenanong la Makgulong ka soa ya re ha o bitsa bitso la hae ha o le ntate Matau ha o hlaisa bitso la hae ka soa ka mo ke leng ka teng phaputsing eo ke etsa lenaneo la Makgulong ka ho yona nna ha mo phamisa ntate Matau ka batla mo nka ipatang teng ore na ebe ntate Matau monna yo ha phamisa monna yo monnenwa ke a mo tseba man e tshware mo ntate Maine re ye mabenkeleng monnenwa wa mo tseba e re ye mabenkeleng re a khutla hape ha o roakana ntatao ke diabolose o tshojwalo bibili e tshojwalo bibili ke a mabenkeleng Lesedi FM ke molelwa jo ke molelwa kakata Maine ntate Matau re serele bukeng ya Esaia kgaolo ke 30 a nang le metso e tsheletseng Isaiah 36 Esaia 36 ntate Matau a ke re a re theoha le yona amen mme ditaba tsena momamedi ya bangwe le hore batla ho nka kgaoletsi a ka nna di fumana bukeng ya bobedi ya marena kgaolo ke 18 empane ke itse ke pele bukeng ya Esaia ka selemo sa 14 sa o busa morena Ezekia se Sankeribe morena wa Syria a futuela metsi yohle ya Juda e marako mme a ikena mme morena wa Syria hale Lakishe a romela Rabshake ka magotla maholo ho ya Jerusalema ho lwantsha morena Ezekias a tla ema moeding wa letsha le ka hodimo mmileng o pela tshimo ya mohlatshu ntate Matau Bibele mona jale e re tekela hantle ore morena Sankeribe le morena wa Syria kakata ane a futuhela Juda ntate Matau o ile a kgetha metsi yohle ya Juda e marako alala jwale ntate Matau jalo ka ha ke le moruti a nang le leihlo la boraro se ke bona Juda a nang le metsi a nang le marako ke bona Juda a haeleditsweng ke bona Juda e meng hantle ke bona Juda ntate Matau ya kampetsweng hantle jwale Sankeribe morena wa Syria o kena mesiena e kampetsweng hantle haeleditsweng mesiena e nang le marapo ntate Matau nako tse di mahlapa a tjhisuwa ke ntho eo o nang le yona Maine
dinako tse di mahlapa a bitswa ke ntho e tshwereng. Hallelujah. Tate Motaung metsi ya Juda ena le marapo ha se metsi a dutseng phenyoleng fela kapa sepakapakeng kapa ya dutseng fela mahatutse. Lebaka ke hore ho na le ntho Tate Motaung ya tshireleditseng metsi ya Juda. Me ke yona ntho e tsentsang ke ribe asa ho na le momamedi ke tshwanetse mo bolella o seng hona lebaka la hore ba o roke o na le ntho e betere e sa tshwaneng le ya bona. Mamela hantle momamedi seo o leng sona ba keke ba ba sona mme ba o tsekisa seo o leng sona. Hangata mahlapa a hlanta Tate Motaung o tseba motho ya hlahisang mahlapa ha boemong ba wena o leng ho bona. O roka hobane ya lefatshe o batla ho theolela leveleng ya moruti maine bua mantswe a Tate Motaung ha kolobe e batla ho lwantsha e tla o kenya ka hopong ena le seretse. O skaba wa dumela o kena ka seretseng sa dikolobe hobane o tlatsa o nkga morao wa dikolobe. O skaba wa ba roka wena o thole re modimo a seretse. Tate Motaung o skaba wa buselletsa re modimo a nke taolo hodima bophelo ba hao. Jwale morena sankerebe a teng Tate Motaung ke re hlopholle Paulo ya mashome mararo a na le metsi tsheletseng. Kakata Mofokeng. Re morena Tsankeribe romela Rabosolke ka makgotla a maholo ho ya Jerusalema. O lwantsha morena Esekiase. Ba tsaba yena moedimo wa metsale ka hodimo. Ke kopa o shebe position e ba emeng ho yona. Position. Tate Motaung a dirisile ke mokgwa bona ba jwalo. Ba rata maemo a disiyo. Ba rata ntho tse phahameng ba sa dinewa. Ba rata diofisi tse kgolo e le hore ditulo ha di ba lekane. Ba rata dieta tse ntle e le hore ha bana size ya tsona. O na le ke tshwanetse mo bolella ka re rotse size e seng ya hao. Ha e ka ba o na le temoretsana na tla re a zo shesa mateki. Ntate Motaung ya ke tsebe ke ba re tshwanetse mo bolella mahlapa wa hao. Modimo tla fetola ka jeno lena re bua phetoho o tla fetola e tlo tla ba tlhono lo fana. O reng jwale? Ntate Motaung modimo wa tseba o fetola Ntate Motaung o na le mo re yang teng jwale ra boshakena ya rongwang. Bitso lena la Raboshake Ntate Motaung ditsebi tsa Bebele di re hantle ke title e o e newang. Diphetolelo tsa dibuka tsa dibebele tse ding di hlahisa hore lebitso lena le hlalosa molaodi wa mabotho. Phetolelo e nngwe e re ke moetapele wa lebotho la Syria. Phetolelo e nngwe e leng CSB e re ke sephadi sa ntlo ya borena. Hallelujah. Jwale Raboshake bona na ha fihlana o ya kae re temaneng ya boraro. Bua ntate wa Basire yaba Eliakime Morahilkia molotolotsi wa ntlo ya borena. Hallelujah. Le Shebna mongodi le Joa mora Asafe moluti wa mangolo a mmuso ba tswela ho yena. Tate Motaung bona hlompho yo ba nang le yona ba mo kgahlametsa. Ba mo bontsha hore ba betere ho feta ena. Tate Motaung bona ba ya ho yena ke kopa ka leihlo la moya momamedi a shebe mona. Bona ba tloha mo ba leng teng ba nka kgato. Ke kopa dirasa hao ba o bone o tsamaya. Batho ba batlang ho roka ba ska ba o bona o eme nkaileng. Hallelujah. Batho ba tshwereng dihlapa ba o fumane Ntate Motaung o ntse o tsamaya. Ba ska ba o fumana o le jwalo ka metsi a letamo le leng hore ha ona moo le ka ba bulelwang teng. Ba o fumana o tsamaya temana bone Raboshake a re bona. E re ho morena e reng ho Ezekias ha sa re morena. E re ho Ezekias o itswa ke morena e moholo morena wa Syria. Seo se tshepileng keng? Ke re
o etsa dipolelo le fela ha o bolela kelello le matla hao a o lwana jwale o tshepile manna ha o mphetohetse bona o tshepile Gepeta lehlaka leno le tinyetsehileng leo e ka reng motho ha ikokotlela ka lona le ya mohlaba seatleng mona le sephunye Faro morena wa Egepeta ka lona go bohle ba mo tshepang ntate Motau ke hola o utlwa o kgelekenya ha monna enwa Raboshaki o tseba ho bua a go ke ka o twente se party santo ya borena o tseba ho bua o ba go utlwetsela yo a bapalang ka mantswe ka yo ka maina ore le tshepile Gepeta yeno ya le leshaka le tinyetsehileng maine ya ka re motho o ikokotlela ka lona la sheba seatla sa hae a go utlwetsela yo a buang ka yona ntate Motau nako yana yo wa ntseng a bua le banna bana ba bararo a bua le Eliakime le Shebna a bua le Joa o bua le bona ha bue le bona ka Sesiria o bua le bona ka Sejude o batla batho ba utlwe o batla batho ba utlwe ha bue ka Sesiria maine o bua ka Sejude o fetola puo o rata ka English gore batho ba utlwe ka maina ha bona ntate Motau o bua ka Sejude gore batho ba tsebe ho utlwa maine ke utlwa bua mantsiana gore hona bua Senyesemane gore ba tsebe ho utlwa haleluya o bua gore ha bue fela gore tlisana bohlokong ba batla batho ba potapotile le bona ba utlwe yo o bua ka Sejude gore ba kgone ho utlwa le banna ba ne ba eme lerako a ko utlwa ntate Motau banna bana ka dihlong tse ba nang le bona tse ba nang le tsona se re le temaneng ya leshome le na le motso o le mong re ya verse 11 nna ke batla momamedi ka jeno a ipalle bebele ena a tla utlwe ka batho ba rwakana verse 11 yaba Eliakime le Shebna le Joa ba re ho Raboshake o ke o bue le rona bahlanka ba hao ka Sesiria hobane re a se utlwa o se ke wa bua le rona ka Sejuda tsebeng tsa batho ba hodima lerako ntate Motau ba ikokobetsa ho yena ba re hantle ba re ho yena o ska ba phamisa lentswe ke kopa o ska ba phanke ha re hano wa rwaka empaneng a bue ka puo ya hao ba ska ba ba a tlohele gore tlontlollo seng bona ntate Motau o na le momamedi ya lanya re o tlontlollo se ka mahlapa mmena gore ke ile ka rwakua bana ba ka ba utlwa monambalambalolla ntate ya reng ka rwakua ke moaisane bana ba ka le mosadi ba utlwa boleng ba ka ba bonna ka utlwa ka botlwi ka puo ya ba utlwang sera se jwalo ntate Motau se hlaba pelo ya hao se hlaba le pelo ya mofumahadi le bana ba hao bana ba kopa ska ba bua le rona ka Sejude ba bua le rona ka Sesiria re tlampe re mamelle ntate Motau o na le momamedi ya re go jana o lempang rwaka ke le mong batho ba le siya ne ke tla mamella o jana o na bua tjena batho ba sa re sheba ne ke tla mamella empa o ka rwaka matshaba le teng o ka rwaka batho bana ba re a kwampo bue le rona ka Sesiria maine a kwampo bue le rona ka Sesiria a ke rate pelo ya ha se etsa tjena ke a utlwa jwa le pelo ya hao e se ile gole a ko bue le rona ka Sesiria hle a wena Raboshake ha o koro o bua ka Sejuda gore batho ba le ba udimumane ba tle ba utlwe motho ya o rwaka o batla gore batho ba be teng ba mo shebe motho ya o rwaka o batla gore batho ba bang ba utlwe ha o nyenyefatsa o rwaka yena a nagana re ke batla o le bontsha gore na ke motshabi ke batla o le bontsha gore nna nka mo etsang ke batla o le bontsha gore nna ha gore motho yona se letho ka pela ka maine itholanyane hle mfukeng askis maine man askis o
ntate Maine o sa tlampaballa le bophelo mbona ka kata mofukeng ko fe sebaka ho Ntate Motau ke shebile nako mo eleng teng tlo sena se seholo. ai Maine man pepi Banna bana ba se ba lile ba roka bompa o potetse. a o hle monna Ba rakela ka thoko. E seng o re bale o re balolla ka tsela e tjena mahlong a batho. a Maine Ntate Motau empa ne nga ska ba utlwa Raboshake hobane ho bua nnete Raboshake. O rometse mona. o rometse Rometse ke tlhahla tabeng ena Ntate Motau o rometse jwale ha o bapala pina ena. E re o sa hlampaballa le bophelong bona. yes Ke kopa o shebe verse 21. Sheba temana mashome a mabedi a nang le motho o le mong. ke ya ho yona moruti Maine empa Ba ba kgutsa. hutsa ba thola ha ba ka ba mo fetola letho hobane taelo ya morena e ne itse le se ke la mo fetola Ntate Motau ho na le momamedi ao ke kopang gore re mo qete o seng haka jeno. ya hlema O sa tla o baballa le bophelong bona. ha Wena a kgutsa thola. yes Sa modimo sebaka e se mosebetsi. ha Maine Modimo re ro bolella o ska ba wa ba rwaka, o ska ba wa ba fetola. yes Ntate Motau ke kopa re kenye reverse hobane ba mo kopile hore a bue ka se serious ka bua se Jude. yes A tsena pele re temaneng ya leshome le nang le metso e meraro re kgutletse morao. ro tlile re ve Ntate Maine re kentse ho r ya ba Rabshake wa yema a hweletsa ka lentswe le leholo jwale ka sejuda a re utlwang ditaba tsa morena e moholo morena wa Asiria morena o re le seke la thetswa ke Ezekiase hobane a keke a le namolela Ezekiase a seka le tshepisa Jehova ka hore Jehova o tla re namolela mme motse ona o keke wa neelwa matsong a morena wa Asiria o bua ka sejuda o phamisitse lentswe Ntate Motau jwale o phamisitse lentswe la hae. le ho feta Le ho feta Ntate Motau empa neng ha phamisa lentswe ka sejude. yes Re kenya reverse re ya verse 12 jwale. Momamedi re ya verse 12 Rabshake a re ana ore mongaka o nthumetse ho monga hao le ho wena fela ho bua taba tsena na ha se le ho banna ba dutseng hodima lerako hore ba tsebe hore ba tla be ba ija bitsa tlhapa jwale mona ayaya ba be ba nwe moroto wa bona mmoho le lona A bo ke di chapa za Rabshake. ayayaya o na rwakana mothini Motiana Ntate Motau rona o rwaka o nyenyefatsa. aya O rona na re kitile go bua le lona fela le morena wa lona. Ke batho bana kaofela ha bona ba utlwe. ba utlwe Bana ba dutse modimo le rako ba tsebe gore ba ke ba je nye tere ba ke ba je tere pore para kiri yena mosotho ha bua gore tsie fofa ka nyeo te ha le kata le moroto wa bona. ha Maine o tla tlhapa tse Rabshake o ka rwaka Ezekiase jwang. utlwa ke monna ya rwakanang jwalo Monna o rwaka monna e mong jwang. o rwakana Ntate Motau re phela lefatshe le khopho. haleluya Re phela lefatshe le nang le tshego mona jwale ho rwakuwa banna ba jetsuwa hore le tsebe hore le tlosha ja o itseng hona o sa tshwanelang ho jowe o tshwanetseng ho lahluwe a ba jwetse ho thwe o tla nwa mosese. Ntate Motau monna ha ka rwakwa jwalo pela bana ba hae pela molekane wa hae o salletswe ke ntho o salletseng. Re ha re rwakuwe ke kopa re thole empa qetello ya hae sanke ribe le bo Rabshake ke efeng Ntate Motau se re le kgaolong ya 37 re ya 37
kgaolong ya 37 ntate Motaung go temaneng ya 36 re thewa ka yona ya moruti wa verse 36 re mmenyelo ila Jehova la tsona bolaya batho ba dikete tse lekgolo le na le 80 mmeno e le mmedi e mehlano di ahelong tsa Basiria ya re ha o tsuwa ho sasane be se le ditopo fela tse sa utlwing yana sanke ribelane nga rometse ra bosoke morana wa Isiria a tloa ntate Motaung Bibele re a ikela a kgutlela hae a ya dula Ninive mme ya re ha santsane a khumamile ka santsane a khumame tempeleng ya modimana wa hae Nisroke ntate Motaung re bana ba hae ba mmolaya ka lerumo bana ba hae ba sankeribe Bibele re mere a sa khumamile tempeleng ya Nisroke modimo wa hae Adrameleke le Sharetsere bara ba hae ba mmolaya ka lerumo ba nto balehela naheng ya Ararate ntate Motaung o nahane hore o etsa Ezekiel hampe yes Ezekiel a thola a jwetsa le bahlanka ba re thola modimo hlalwana ntate Motaung wa tseba o lwantsha ya lwanelwang ke modimo ke bothata bo jwang bua maine lwantsha yo modimo a buileng bophelo hodimo ha le tlhono mofabo ke bothata bo bokae ntate Motaung o ska wa leka ya ra o ntse lwantsha ngwana modimo di kgapha di ntse di tswa wa nana di kgapha tsaya di phumula di fitile ha o tseba re di wa hona le banka e behang dikgapha ntate Motaung di a kenya kara botlolele e tshwana le e kenyang elle kapa jeme di a bewa hore di tsa bona hore ho tlhobane le motho ya tlang ntate Motaung ho ikarabella hodima tsona ha o keke wa fetoha ka mahlapa o nang le ona ka jeno o tla tshwanela o ikarabelle tsatsi le leng ha o keke wa kgutla wa bua hantle o tla tshwanela o ikarabelle tsatsi le ntate Motaung ha se fela Raboshake wa tseba hona le batho ba hirwang yes ba hirwang hore ba lo rwaka batho ba bang a ke le Raboshake ba ile ba mmitsa hore a lo rwakana Bibele ya bua ya e beha taba ina le bua maine hle monna wa tseba Raboshake ke sa mmona ba ne le molaodi wa makgotla batho empaneng ha o mathela bukeng ya numere ay mathela bukeng ya numere re lo sheba ba hirwang ba bitswang ke batho ba rwa ke batho ba bang numere kgaolo ke ya 20 ho na le batho le ba kenang Facebookong o hirwa wa patalwa o hulanyane bitso la motho fatshe wa patalwa hore a rwa ke numero chapter 22 Numbers a ke re le bitsa jwalo ba re ke Numbers ntate Motaung numere chapter 22 re qale re tlo nka temana tsena ke ntse ke ya kwana ha o ka wa ntumerela ke be jalo ka tennis o seno bapala o be tennis temana ya pele bua mantswe yana here o chapter 22 re bana ba Israele ba tloa me ba emisa mahwata tenga Moabe mosewane ho Jordane mabapa le Jericho ba sire bana ke moratsipore a bona tsohle tseo ba Israele ba di entseng ba Amore Moabe a tshwara holo ha bona setjhaba se sekalo a tshwara ke thothomelo amen ba kana bana ba Israele ntate Motaung ke kopa hore re hlopholletsa bana ba Israele ba emelo wa tateng amen le wa tateng ha ona letho empaneng boteng ba bona bo tshosa batho moriti maina ya menla ka nqena ntate Motaung ba eme mo ha tateng a Moabe empaneng ho ema ha bona fela sera se sheba size ya bona ha ona ntho ba Israele ba tshoswa ke size nako tse ding ha o soka ba o etsa letho talente ke yona e buang ntate Motaung ke yona e tshosang ntate Motaung bala ke o tshuile ka lebaka la hobane o bona setjhaba sena se seholo ntate Motaung re temane ya bohlano ke tlanne ke ditlole temana tsena ba tsere
ya ba romela mangosa o ya bitsa balame morabe ore kana nga ile petore ya pelano kana henya bara ba setšhaba sa hae me a re ho yena bona setšhaba se tsile khepeta se apesitse lefatshe mme se ahile ba bapaleng ya 6 utlwana e re go nna hle on thoakele setšhaba seo go nna o nthohakele o re maine jwale ntate moteng bona ho latuwa balame o a hirwa jo o hirwela rato rota tšhaba sa Israele o na le ra hirweng ya ke tshwanetse mo bolelela gore o molemo mpo lahle poso yeo pele poso yeo yo latlha bua maine bua o molemo mpo tloe ya gore wa ka bana ba modimo pele modimo wa bona a ba lwanela o molemo sokolo wa e fitlhe ho wena pele letsatsi le dikela amen o bane modimo a keke a thola tšhaba sa hae bana ba hae ba ntse ba etswa hampe ntate moteng wa ka utlwe mone o a latuwa o se tlotlo nrwatela bona o a latuwa motho ena o tshaba bana ba Israele gore ga o ka wa nrwatela bona ntho e ke batlang e nngwe fela ba rwate utlwa he ke balame eo ke balake o jetsa balame ba ba kae bo balame ba o re phelang le bona ba ba kae bo balame ba leng teng kwano ba ba kae bo balame ba phelang ka ditlhapa ntate moteng ba bangata bo balame bo balake ba bitsang batho gore ba supporte ntho tsa bona bana ga bana mokokotlo e tshware mo maine metsotso 20 ka mora hora ya 10 ke ne ko fa o tsebe na tlhapa tsena ho etsala eng wena mpane ke a o bona mona ho official Lesedi FM Lesedi FM ke molelwa jo ke molelwa mo mamedi re ke motlotlo ka lona bontate ke nna Paballo Nyathi ka mona ka zone 1 Midlands ke a leboa bontate le bua taba ya bohlokwa ke kala ho utlwa mo batho ba buang ka tlhapa fela ha isale ke a leboa ntate Nyathi ntate thuso ha ke a robala monna o nthuakile bosiu bona kaofela a bile a re nna ke se ka kgalea ha ke re ke iphapanya yena ke le ka o khaleha monna ka bitsa ditlhapa fela a theoa ka ditlhapa ere ke ba le taba engwe hape ntate ke na le lona ke nna dieketseng ketsia ere ke fete kwano ke fumane mo mamedi mo ntate maine ke tlo fa sebaka ntate ka re le bua ka nna ka mokgwa o ngwaneso a ileng a nthoha ka teng empa ke a tseba hore morena wa phela ere ke nke mo mamedi mona ho WhatsApp re a leboa bontate re leboa haholo ke nna Manhlapo zone 12 Sebokeng ditlhapa ke tshwile ha le re batho ba jwalo ka bebele bua ke bana ba satane ere ke tle ke fete kwano ke mametse hle ke nna tsebo rapiletsa Teflachte e Bloemfontein le naneo la Makgulong A Matala ntate moruti maine ha ko fe sebaka metsotso e se ile mebe haholo ntate Motaung mana ka emishena ona le ba patallwang ho isa ho rwa ka batho wa ka bana ba modimo mpana ke kopang ke tshwelle balake mona ke shebile nako mo ile mona teng hona le mong yo ke tshwanetse mo bolella o tla kopana le thaka tsa hao ha o ke wa sokoloha hantle sena ka sheno lena ntho re ibuang gore o sokolohe ntate Motaung mathata ka metsotsonyana ena fela e setseng bukeng ya bobedi ya Samuele bukeng ya bobedi ya Samuele ke kopa ke re chapter 16 ho na le monna ye mong ya silentsileng ka tsela e kgethileng bitso la hae ke Shimei ntate moruti ka kada 2 Samuel chapter 16. 2 Samuel chapter 16 ntate Motaung temana ya bohlano e re David ha fitla ba horime ne ke tla ke se tshwantsho se feletseng pane ke batla ke re shebe monna yenwa ya mo be hakana David ha fitla ba horime abona wa tswa ke monna wa le sikala ntlo ya Saule le bitso la hae le Shimei Morakhera
Bibele a tlanse a roakana ke verse 5. A tlantse a roaka. Momamedi shebe 2 Samuel 16 verse 5. Ansa roakana verse 6 a bitsa Dafita ka majwe. Aya. Le ba hlanka bohle ba morena Dafita le setjhaba sohle. Le ba hale bohle ba tsamayang ho le letona le ho le letshadi la morena. Bua. Shimeya roakana. Bibele tsojalo ntate Motaung. Ba semene re roakana. Mamela jalo ntate Motaung ke o hlokomele ska kopana le thata sa hao. Hey, Verse 9 ukona iri. Verse 9 buka ka bobedi ya Samuel chapter 16 verse 9 iri. Idile Abishai. Moratse ruja o re ho morena. Ana nchae shwele ni roakela morena mongaka. ntja ye shwele ntja. Bukore onana o mentiri. Ah. Morena nchae shwele nge dule tsoa hlamisa molomo. Ah, mai. Ntumelle chojalo bebele ntumelle ke mo khaola ka o bona ska ba kopana thaka sa hao. Ah, maine. O bona ska ba kopana bo bona bo Abishai bate. Jowe. Betshara ha o rata Dafita ba ene di pake ba o ketse wa bua jwalo ka ena. A re ntja ye shweleng ye e buang. O bona ska ba wa thola mpama ka maka hopola e mongwa di bina sa ila feta re tshisa mpama. Ai, maine. Ntate ba mo bona ska shapua ka le bakala mekgwa ena. Ye. Abishai o re morena motlotse le subua ka tana se. Morena motlotse hana le thoke ntja motlena. A re ntja ye e buang man, ntho e roakanang ena ke ntja man, ke sekatana man. Bona ntja ena e shweleng e roaka morena Dafita. Ho tjho Bibele momamedi. O re bona ntja e shweleng roaka morena Dafita. Ai maine. Ntate Motaung mo se mona. Morena o dutse ka tlhola morena o tlhotsitse makgetlo a mararo ka hare ho morena o re a sebang ha ya tlotsuweng jalo ka we jalo ko go mpolelena o hakana bo o tlotla o bohola morena Wa. morena o go go tlotla roapua ke sa hata marikgwana stay Hey man. morena o tlotla roapua ke tshwehla bo e morena Hey man. morena ntumella ke ba o bona o ska ba kopana A re ntumelle ke mokgaole hlooho. Bona ska ba kopana le tlakatsa ntate Motaung re ska ba ra sia momamedi fela. Qetela kwala ntate. Empa no sengona ha re mo bolella re so modimo a se batlang ke sena. Amen. O ska ba ha tswa polelo e dihlomo lo mongwa hao. La ka ba mahlapa o la ka ba polelo e isang. Empa ho tswa polelo e haisa mo lo mongwa hao. Ntate Motaung ke kopa hore o ntumelle kgotla o kgatela ke a tshepisa hanka ka feta nako a se dikarabelo ba ka. Ntate Motaung ba ngwane ya neng a bitsuwe ke balake ha tshwanetse a roake ke ha hlonolofatsa ha tshwanetse a bue thohako ke ha hlonolofatsa ha qetile o bua mantswe yana Ntate Motaung hore ke se ke le kgaolong ya 23 bukeng ya numere ke mana ke 20 hore bona ke laetse o hlonolofatsa Yeah. o hlonolofaditse mme nkeke ka fetola le ha ka wa morwaka o keke wa thola seo modimo a se entseng ho yena mme ho molemo hore o senga ka jeno lena nna le momamedi ba ntseng ba rwaka re ipeha ntle re sokolohe mme re ke re kopa hore leleme la rona le kolodiswe dipelo tsa rona di thapiswe ntate ka lebitso la morena Jesu re a leboha a ko re thusa tlosa mahlapa be a tlhonolofala. Amen. Ntate tlosa hore re bue dintho tse hlabisa dihlong empa re bue dintho tse phahamisang. Amen. Ha o re file pele hao re a tseba hore re tla ba jwalo ka wena re sanlise modimo wa rona re hlothe re hlwile ditshimeng tsa diabolosi ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen. Moruti maine ha ke tsebe ke reng ho wena ho na le mosadi e mong hape le yena yeo ke utlwang le yena o na le ditlhapa ana ke mang moruti maine re tlo mo tshwara le yena ntate Motaung re tla tla ho yena jwale e tla re ha re tla ho yena o tlo tla utlwa qetello ya hae na ebile jwang mosadi a neng a roaka o tla utlwa qetello ya hae na ebile jwang a ntate maine o ntshosetsa o tla utlwa qetello wa bona o na ntsa tsoka skete o tla utlwa qetello ya hae na e shaba jwang wa bona o ne bile a subela mosiwa
o tla utlwa qetello ya hae tla ba jwang ntate Motaung a re fe modimo sebaka e se mosebetsi